Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le chef de l'État, Paul-Henri Sandaogo Damiba, a reçu hier matin les représentants des organisations de la société civile. Objectif, leur expliquer la vision du MPSR et les inviter à une pleine participation à l'œuvre de construction nationale. Selon le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, la situation que vit actuellement le Burkina Faso n'est pas seulement l'échec des acteurs politiques, mais également l'échec de beaucoup d'institutions et de structures. C'est pourquoi il invite les membres des OSC à se remettre en question et à devenir les acteurs du changement que nous voulons pour notre pays. Un nouveau parti politique vient de voir le jour. Il s'agit de Novi Nouvelle Vision. Il s'est présenté officiellement hier à la presse. Comme son nom l'indique, ce parti politique veut donner une nouvelle vision au Burkina Faso. Et selon son président Patrice Soulama, les valeurs africaines qui sont l'idéologie du parti leur permettraient d'y arriver. Une idéologie qui diffère de la politique du ventre, a-t-il affirmé. À Kombissiri, l'installation de la délégation spéciale fait des gorges chaudes. Hier matin, plusieurs structures associatives n'ont pas pu se mettre d'accord pour la désignation de leurs représentants. Chez les femmes, par exemple, le choix de Ramata Rouamba n'a pas fait l'unanimité. Elle est jugée trop proche de l'ancien parti au pouvoir, le MPP. Le processus a été donc suspendu. Le préfet a invité les différentes structures associatives à la concertation afin de désigner des représentants qui feront l'unanimité. Le processus devrait reprendre aujourd'hui. Au Mali, il est mis en place un mécanisme de concertation pour poursuivre le dialogue avec la CEDEAO, l'Union africaine et les Nations unies, a annoncé le gouvernement du Mali dans un communiqué en date d'hier 9 février. Ce mécanisme a deux composantes. Le groupe de travail ministériel. Il est chargé de faciliter les dialogues, d'œuvrer à un rapprochement des positions et de rechercher des compromis sur des questions en suspens. La seconde composante, le groupe de travail élargi. Il a pour mission d'évaluer le projet de chronogramme de la transition. La mise en place de ce mécanisme est un gage de bonne volonté du gouvernement malien au rétablissement à l'ordre constitutionnel normal. Il marque également la détermination des autorités de la transition malienne à maintenir le dialogue pour une transition réussie, dit le communiqué. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Y barkam sãn-biisi la musib-beoogd leb n paam lame n dɩk kɩba koees sẽn be d nus ne moore n na n pʋɩ ne yaa d na n wilg lame tɩ Burkina Faso tẽngã naaba Paul Henri Damiba bãmba b kota OSC rãmba wotone tɩ ned fãa kẽ a pʋgẽ n sogsa menga sogsg buud toor-toore n wɩda menga. B kosame tɩ b yɩ neba sẽn na n tʋme n bao tɩk-sõng ninga ned fãa sẽn kot n dat ne Burkina Faso wã. Del yaa tẽngã naaba Paul Henri Damiba b sẽn baoe n na n paam sõsg wotone lagem n tar sula sẽn pa maan politika ne wotone n wilg bãmb me raabã la b yãabã sẽn yaa sabã. B yeela lagem n tar sula wã rãmba OSC rãmba tɩ Burkina Faso tẽngã no-gãag sẽn yaa soab wotone wã pa politika rãmba yen ye kongre pa politika rãmba yen ye n mao n pa tõog ye. Wilgame tɩ yaa kãdemsã la tʋʋm noya fãa n naag pʋgẽ beene wotone yã wã yaa b fãa kongre. Dell yɩ kosɛm na yirã la Burkina Faso tẽngã naaba b ree nin-kãensã tɩ b sõs zaam n daarã. Parti politique rãmba sõor leb n paasa Burkina Faso wotone m sãn-biisi tɩ parti paale n doge. Parti wã boonda lame tɩ Nouvelle Vision, kʋʋ-koɛɛg n boond tɩ Novi. Yaa Burkina Faso kom-biiba n lugl parti wã. B yeelame tɩ bãmb toolame n yã MPSR sullã a yãaba sẽn yaa soab wotone wã tɩ sakd ne bãmba tɩ bãmb me kelle n zẽkd koɛɛgã wotone n bala n wilgd n bala tɩ bãmb sẽn dat fãa yaa b yaook b nin wotone la b tʋb neer wotone n modg ne nin-buiidã kelgre n bao manegre n tʋme n lebs Burkina Faso a zĩ-sõngã pʋg wotone. B paasa n bala tɩ bãmb sẽn data yaa b gese n lugl goone ninga sẽn na n zã naamã wotone wã tɩ Burkina Faso tõoge n yalsa wila kala ka bala. D sã n kẽng kõn-beere, d na n wilg lame tɩ beene sulla tõog n zĩnig wotone tɩ b kell n gese mairie rãmbã yel-tʋʋma b sẽn boond tɩ délégation spéciale la ad yẽ saba ket yaa bʋrg soolmã pʋg beene tɩ kõn-beere zĩnig délégation spéciale la sulla zaam n yi beoogem association rãmb wʋsg wotone b pa tõog n wʋm taaba n na n yãk neb nins sẽn na n zĩnd b sulla pʋgã n yɩ bãmb me no-rɛɛsdba sã n dɩk makr wala pagb wã b wa n tɩ yãka ned a yembr yʋʋr sẽn wa yaa tɩ yaa Ramata Rõamba yʋʋr sẽn wa n tɩ be sʋka yã wã a mikame tɩ pa zems n taare ne pagba taaba bala kẽer beelame tɩ bãmb pa sak ne nedã yɩ kulum kalem tɩ b wa tɩ paame n kɩs b yʋʋra wotone sã n pa rẽ yaa ned sẽn kell n tar tõk ne MPP parti wã wotone tɩ b mi politika wɛɛngẽ rɩme yaool n pa sakd ne bãmb ye dille tʋʋmda yalsa woto nanda yaa préfet wã yãk yam wotone b kosa sula wa toor-toora tɩ b tɩ wʋm taab na nanda n zems taaba n bao manegre yaool n wa tɩ b tõoge yals yama yɩla sũurã yembre yãk b no-rɛɛsdba dɩ tʋʋmda na kẽnda a na n kell n kẽnga taoore rũnã raarã. D sã n gãng toadg n kẽng Mali soolem wã Mali goos ne ra rãmb wilgame bala tɩ na kẽndre gãnega wotone sẽn na n yɩlẽ n kell n kẽng ne yẽsg taoore Mali goos neerã ne sula toor-toore wala CEDEAO, Union africaine la ONU sulla sʋka yaa sẽn tũ ne mooneg koɛɛga la b wilg wotone b wilgame tɩ yaa sẽn na n yẽse n bao manegre Mali ne sula wã toor-toorã sʋk wotone b yeelame tɩ b na n lebg n gesame wotone naamã zãabã sẽn na n yɩ a soaba yẽ sabame b gomdã bala n baood manegrã pʋgẽ b wilgame tɩ yaa Mali goos ne rãmbe sẽn yãk yam la woto sẽn na n yɩlẽ n tʋm tɩ b tʋʋmã fãa tũ tẽn-kugrã sẽn gãneg to-to n gomd Mali tẽngã zãab yelle b wilgame tɩ bũmb fãa pʋgẽ bãmb na n kell n kẽnga taoore n luiis yẽsg buud fãa taoore tɩ rẽnda yõodo n yɩɩda fãa yaa sẽn tũ ne mooneg koɛɛga woto yã kɩba sẽn da bed no-sɩd pʋʋsɩ barka Wẽnna sõsgd laafɩ.